Pablo, para baixo, Pablo, por aí não anda, só. Vamos, pá! Vamos, pá! Fala aí, Pablo. Alô, que é do Barão? É por ali, né? É por ali. Aí, rapaz! A caminha por aí, verdade! Dá de caña, Pablo! Já está! Miguel, ven pa' aquí. Vamos, jinete. Dale para abaixo. Dai, aí! Olha que vai agora! Me cago en Dios. Get them out. Eduardo, si caes, cae por ahí ya. Agora com o próprio Pablo.
Vai a pegar contra os tochos. Pablo, son tías, acaban de seguros. Vai dando para baixo, vai curvando. Eduardo, ahí por qué quitarle ese. Dai a volta que estás sin zapatos. Ahora vais a pegar un salto, sobras. ¡Arriba! ¡Arriba! Ahora que subo para arriba do remolque. ¡Ahora yo morreña! Echa un coño bueno, ni que lado. Aparta, ven, Bran. Pablo, ¿y tienes por frenar? Mira, papá. ¡Ay! Para Carmen. Ahí para, Pablo. No me quiero estar riendo de un lado. Ahí, llama ahí. Pablo una jarra que duerme eso. La Ferrari de dare uomo, la passa per due top, questa persona non può andare, non prende nuovo ma non marcio per fare qual è? Oh, la canzone. La voce tu. La canzone per uno c'è per fare io. Ahí va. Voglio proprio per arriba, stai cayendo. Dai, va per arriba. Fammi coi dai per arriba. Dale para abajo, tío. No, no dejes subir. Deja para abajo. A ver, no, cae antes de 2 minutos, joder. Pablo, aunque sea, tírate. Para quedar bien no vídeo. Espera, que se lle di aí, Luis, como é. Agora cae, grava aí. Vamos los de niños. No, está. A mí no quiero evitar nada. Agora teño buzo ese de castigo, non caia. Vai. ¡Ole! Jinete! Para, quieto, eso sí que lo haré. Para, hombre.
Jedzie Pablo! I do mnie remowy. Bravo, ultimo no, Paolo. Oggi era Barcellona. Oggi era Barcellona, che non falavo. Amin, o sea, non ganó un Barcelona, joder. Ganó por suerte. Qué suerte. Io voglio giocare a Madrid. O Madrid è un merda agli anzi. Molto dell'intero a parte non siamo belli. Vai a parlare di Vigiotte lì. Sin querer, vado di Oh. Che vendita li ubiste?